ប្រាក់ឬសែតដោយម្ដេចដែលហៅថាកិលេសតណ្ហាជាងកាលយើងចែកពាក្យនឹងអត់ដាច់កិលេសគឺសំដៅទៅដល់ភាពសៅហ្មងនៃចិត្តទាំងអស់ប៉ុន្តែយើងនិយាយទៅកិលេសកិលេសនឹងហួរកិលេសក្រាស់ម៉េះច្រើនយើងសំដៅទៅលើតណ្ហាចំណង់អីផ្នែកកាមគុណអីចឹងប៉ុន្តែកិលេសអច្ឆណៃនឹងគេនឹងក៏កិលេសនិយាយរួមឲ្យតែចិត្តសៅហ្មងចិត្តក៏ក្រិចចិត្តមើងងាយចិត្តឈ្នានីសចិត្តក្តៅក្រហាយចិត្តឲ្យតែចិត្តសៅមងហៅថា defilement អង់គ្លេសប្រើពាក្យ defilement គ្រឿងសៅមងរបស់ចិត្តមន្ទិលរបស់ចិត្តហៅថាកិលេសហើយអតណ្ហានឹងវាជាមួយក្នុងបណ្ដាកិលេសទាំងឡាយតណ្ហានឹងវាមកភាពដើមរបស់វាគឺលោភៈគឺផ្នែកចំណង់ប្រាថ្នាអីពេញចិត្តអីផ្សេងផ្សេងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងណាតណ្ហាវាជាកិលេសមួយក្នុងបណ្ដាកិលេស10ហ្នឹងមានលោភៈទោសៈមោហៈអីទាំងអស់ហ្នឹងវាជាផ្នែកមួយឯងប៉ុន្តែយើងច្រើននិយាយចប់នេះកិលេសតណ្ហាកិលេសតណ្ហាតណ្ហាគឺកិលេសបើគេនិយាយថាតើកិលេសរាល់កិលេសសុទ្ធតែជាតណ្ហាឬ No រាល់តណ្ហាសុទ្ធតែជាកិលេសឬ Yes អានឹងឲ្យគិតណាគ្រប់តណ្ហាសុទ្ធតែជាកិលេសឬត្រូវទោះជាកាមតណ្ហាភវៈតណ្ហាវិភវៈតណ្ហាសុទ្ធតែជាកិលេសចុះរាល់កិលេសសុទ្ធតែជាតណ្ហាឬ No 9ទៀតមិនមែនជាតណ្ហាទេដូចជាទោសៈមោហៈមិនមែនជាតណ្ហាទេអានឹងវាមានអង្គធោផ្សេងទោសៈវាខាងក្តៅក្រហាយខឹងទាំងទេអញ្ចឹងទៅព្រោះតណ្ហាវាប្រាថ្នាវាចង់បានវាជាប់ជាពាក់ពេញចិត្តនឹងស្អីហើយដល់ទោសៈវាក៏ងងកងាំងអញ្ចឹងទៅដូចជាណែនវាទៅនឹងសម្បត្តិអ្នកដតីអញ្ចឹងទៅដល់ព្យាបាទវាប្រាថ្នាធ្វើឲ្យគេកើតទុកចឹងទៅឃើញទេវាផ្សេងផ្សេងឥឡូវសរុបមកมันឆ្លើយច្រើនมันធ្លាប់រៀនដឹងតែពិបាកយល់ប៉ុណ្ណានិយាយឲ្យសនុកយល់បន្តិចចុះថាតណ្ហាសំដៅទៅលើការប្រាថ្នាការជាប់ជាពាក់ការពេញចិត្តអីអីចឹងអាហ្នឹងតណ្ហាតែកិលេសគ្រប់យ៉ាងដែលធ្វើឲ្យចិត្តសៅហ្មងពេលយំពេលសោកកើតទុកពេលពិបាកចិត្តសើកិលេសវាដឹកមុខស្អីក៏ដោយឲ្យតែធ្វើឲ្យចិត្តហ្នឹងសៅហ្មងប្រះចាក់សេចក្តីសុខស្ងប់ស្អីនោះហៅថាកិលេសសុកឆេងសុតតាអាដានិយសោតគឺជាអ្វីតើយើងអាចរកសិភៅមកសិក្សាបានឬទេនិងមួយទៀតតកតងនឹងការផ្សាយមេត្តាធម៌បើមិនធ្លាប់អានបីដកអីទេទិញតែសត្វបរិទ្ធសត្វបរិទ្ធខ្មែរសត្វបរិទ្ធឬភេនវរៈនឹងមាននៅក្នុងនឹងអាដានិយសោតឬក៏ករណីយមេតសោតសពផ្សាយមេត្តាធម៌នឹងមាននៅក្នុងនឹងបណ្ណាល័យសិភៅធម៌អីមានច្រើននៅពេញបណ្ណាគារត្រៃរតអីមានលក់ច្រើនភ្នំស្រីបាទភ្នំសមនកូតឈ្មោះដាក់ឈ្មោះផ្សេងស្រីបាទធ្វើដោយម្ដេចដើម្បីជំនះសេចក្តីខ្ជិលកម្រិតធ្ងន់អេដើម្បីជំនះខ្ជិលមានអព្យាយាមនឹងហើយបើអត់ព្យាយាមតែបដោយវាខ្ជិលអូតូម៉ាទិកនៅក្នុងធម៌មាននិយាយច្រើនដូចជាការមានសតិរឿយរឿយសំបីតដេកកំណត់ពេលភ្ញាក់អីអីចឹងវាត្រូវ commitment ខ្ពស់ហ្នឹងបើវាខ្ជិលធ្ងន់យើងវាត្រូវមានការតាំងចិត្តខ្ពស់ដែរបានវាទាញអាខ្ជិលធ្ងន់ហ្នឹងងើបរួចវិញបានជាងការដោយសារមើលឃើញផលប្រយោជន៍អីមួយ
rồi coi dân chùm nè đầm bay chui nè đợt tây dân xong bay tập luôn dân dân ai chớ có phần tay bây dân chọn chui nè đợt tây chớ chui game bàn đây anh đang vừa xây lấy đặt câu ca đây nó không ở từ ba tập thô buôn đang từ đài nè sắc xa đáp ở từ ba tập thô buôn tới chớ mình màu chết đấy sốc cầm sai cô ná chong su thật rương chong rư có cuột chanam ní chanam co hay cô ná ca chanam co tiệt ta miên ca khó sống đi nè thma chlai clay tha chanam về ạch chá chong tê chong ta mà nức nẹ kết tha chong bà mà nô kết tha mình chong về ạch miên chong ấy tê vì chong nó cứ chong là mà nức cất nâng tầm mỏng bỏ ớt cất mên ấy chồng chồng màu bị cất nâng ấy bỏ ớt cất bỏ ớt chồng này ủ tì hò đôi nẹ khai ớt chăm thang ngay khai cho nam gần nào ớt phong nâng hay ớt chồng mùi nà kê cá ớt côn gồm bria xa máy bôl bôl bông mặt đáy cứ xâm lạp chào lọ hay khá nế chả đạ bria đó chẳng mình ớt bỏ đây ớt bỏ buôn ngọp hay bởi cất cho nam đình ấy đây nhật tạ bạ tè lấy tạ bạ tè những năm này thấu năm nô ngày này thấu ngày nô ấy cho bậc khnhi cao mau cùng này làm ở đằng ngày khai nơi ná mạnh mà đừng đăng ký toát cho ở cho thua bậc bốn này hả mà đừng nãy kết ta năm nè hay năm mùi mùi dân vô tại mua sạch vô một đạn từ tiệt miền năm mà đừng ấy mùi hay bờ sạch việc đắng việc sợi ngọt hơi cầu nó sẽ cái cầu chứ đúng cái có chú cái cái đó lấy vậy năm cỡ cho có lấy kì sạch đấy nè mở nó không ai chọn lấy vậy năm cỡ ngày nít chọn mơ ngày khai tính chú là ngày chú nằm có chụp col cho cài cho col chuột cái đò lâu cô khà khà thọ ấy thọ dài rồng nịa mà xanh bu về thọ rồng mà xanh mà mi xe mà mè bà pê mì bà mè vọc xòa ca mòn nâng à mới vô tại mua sạch vô một đạn nâng nhé vô tại mua sạch vô một đạn nâng miền Nam mà nơi ấy mối kỳ rob ta nâng sao nó có rob cao họp liên cho Nam mối miền miền cho Nam là rob chẳng mà nơi mai tới trong say tới mua cho Nam đấy với tầm miền bao man pon cho Nam ấy mà nơi cất khơi đoạt calendar sẽ em phải quan cho nam môn nâng đâu ta bộ khâu nâng hãy cho môn phơ calendar trâu trong này nè sao mày bộ phụt kì ọt bà thế à bộ là ca cho con lên nâng không biết thế bà ta nội khá nào nâng sọc cả bạc ca là bạc nâng kì kết ngay khai tam ta sọc cả bạc ca là bạc nâng không biết chút lâu khó thỏa rồ ngay tế bà này dân tha bà ông cao cho nam đi cho nam nó dân đinh nhà lâu đi vô tụ khỏi với nhau việc thấu thả ơ cho nam ấy chứ bà này cao nó kì miên kì rọp chân thế ớt bế tìm bà cao ớt cao ấy ta dân kết mơ sầm mây đàm cặp ấy lâu đôi sầm mây ở lâu mà nư chân chiệt phiện tịch ấy còn đây rồi rọp cho nam nó có rọp ấy xế nhá phải còn chê thế nó ta côn bình tập rấy ấy dân với chong cho chong lăng vì chanh từng sạch xoa phong xoa miền nam vuột là ca sĩ biết côn pinh tập rây của mọi tầm mà nước sơ sơ lạp với côn pinh tập rây mình chạy chong chạy chăng sĩ đấy chong cứ chong cầm đất mà nước à bịa chong nó cứ tật thẻ mà cha tật thẻ ca pi mà cha tật thẻ hay dân hỏi ngay vô thua đai rồng lê tật thẻ tự bằng cao tật thẻ cứ chỉ dọn tàu thôi chỉ dọn tàu nè chỉ dọn tàu chỉ thua thua ở plư
chứ thua ôi chứ bà cắt bông à chong à chang nâng chơi nhỏ đôi nó không nâng lúc tham ấy xuân nạc khát tăng xung bèng cơ liêng xô bộ phía tăng xô hốt tỷ tăng xô cả nó xâm hốt ta chứ tăng pram chá đầy xô bê na có đòi bê na có đòi ôi tê sát lô của bệnh lộ đòi cái đòi bê cha đòi chật bê nô hơi cứ chia nạc khát tờ đức lộ chia bê plư svang lộ chia bê lì ở rôn rè lộ chia khả nạ lộ chia miêng cô lộ bê na có đòi khinh ọt no exception ọt miên bê nô ấy thế bê na có đòi whenever whenever mình nên là bê na có đòi ôi tê bê sát bì khăn ông mau bê năng lộ ai hay dân à cha có đôi lô có đôi cho chết à cho dọn tàu nâng bánh rụp hiệp bọt khlâm xà rụp hiệp thơ bọt đó là ai bọt khlâm xà này thua nâng thua nâng cứ chết thua rùm lê tật thẻ rùm lê chong rùm lê chong rùm lê chọn thang ngay rùm lê chọn khai nâng ngay thật khuyên khai thang ngay nà chọn nè cầm nứt mà nữ tê thua ở chọn khai nâng chẳng rây bộ côl chẳng đang rây bộ côl mách thà rây bộ côl lục lên chóng chỉ vượt ru nó ru ru men freedom à lo dương kết mà khả năng dương kết đặc lại chóng môi su thà dương men freedom ấy the more you understand the more you have freedom cả na nẹt căn tại yul nẹt nâng men sợi phep căn tại tràn sợi phep này ca kết sợi phep này ca sầm rạch chất thơ ấy mùi vì ắt khai chứ chẳng đâu về để khai mua thầm miền freedom ấy ắt để úc khai chứ úc khai cho tích khâu này tích khâu nô ắt tích khâu nô khâu nô xua thà dân chơi sạt tia sạt đầy phep của mọi cái chi chọn tai mới cha tự thay bao dân chọn dân họ ngày khai nô bon nì bon nô sen nì sen nô hay dân chơi tự chọn ban sạt đầy phep ấy kê bật đặt cục luôn anh khăn ông ẩm này tự thay nưng miền sạt đầy phep nát thôi úc khâu chứ úc khâu chứ anh là biết được dân đâu không sợ mày bột bột dân ở hiền dễ dân á ôi dễ mà nè tình dễ tôi cái chập cái ấy cái nè ở sợ đại hiệp anh lỡ cái anh mình chập ấy riêng cài có phần tay dân chập chật bao dương dân chập các ba bao dương ở hơi hiền dễ ở hơi hiền kết ở hơi hiền thừa đâu không âm này tịch thệ luôn ai nâng khá chong chạy khá chong cho bố tay mình chứ bà lo nâng à đôi thơm á tăng bị vô hưởng năng máu lên mọn em bỏ cả hôm sai cho kẹt sai bỏ sai xe ma vậy nè năng hay cho mà lấy phơi bờ hè cho mà bỏ cho xe ma miền mà tại khan lơ lắng dừng ra xa bờ bay này tới đường tròn bỏ tròn ấy năng nè vô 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 phần tham á mới tham xong mày vật mà bật tên năng phở ở đâu rừng xài năng vật mà xong tập vật mà đi rọt năng mùi tê khuyên chọn bỏ dây mùi tê bỏ xe mà ấy có ở đây nà tâu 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 hay tâu mình lâu được prap ở hai tớ prap chìm ra bộ tư nẹ vật trong ốc này hai tớ vừa lâu chạp ở đây mấy lục ốc nhà gọt phở hay bật tham và hề vật mà đi rọt năng chọn bỏ hả nhẹ nhai đấy mà ở tâu tê nông đi hai chìm ra bộ hơi miền ngọc nắng tê bờ thả cho bờ nắng ban về thuần tích bờ sân dân đâu ta chọn bờ tê miền đây ta cà prang prang bờ thà miền bây giờ tê khẩn vật luôn anh cho bờ hầm ruồi nhau bình mà đăng thật miền nhôm na cọt từ chìm đẹp phơi ấy tê bờ nè vậy chẳng tích tự cho khẩn chọn phép thà xây cái đói cao bị cao chỉ ba lọ bọc luôn dân ở miền bởi dân chỉ leader nè mình ai à, tam chùm nôn tràn tiền bàn tề bà nè trâu ao chùm nôn tràn tiền nè nè mình men chỉ good leader thế ngày nào mui mình được học rõ tiền nè ở thề tức ngọc đom được lò tại bây giờ đa tam cô cả đa tam ở đây để vô trâu hỏi dân làm ở đâu chùm mui phật trâu để dân kết khởi nương ai nương ai mình ai à, chùm nôn tích chùm nôn tràn mau bằng không ở dân thưa tam kề bà nè chẳng á chồng ấy tê chẳng bàn đôi cả bồn sọp nhôm bảo thầm à chẳng xây chồng ấy kìa anh ta phải chăng à chồng năng thật ơ bây khơi như xây thà chồng với nó tạc nông chất bỏ dường tê
ึดอัดช่องเวอัดช่องเต้ปรุไงแขกเมียนใดเมียนเจิงเตียงกบาลเยิงตัวนาเต้อัดเมียนซอเวคลายยังพลิกเวียบัดเมียนใส่โดยมาเลิกจังท่าจบเบิกเนียกาดเมาจีโกนกอมเปียบกโกนกาดเมาจีโกนกอมเปียปุ่มได้สลับอ๋อชมอบกำดังหน่อยหน้าสมัยปวดปวดเฉินนะเนี่ยอัดจำไงแขกไอ้โดยธรรมะบุกไงนึกทำเปิลโรยไงอย่างเกียฉันนำมาสั่งนึกโยมใช้จำตามหมอดเมาเตะไงมุ่นจูบเนี่ยบุกขลินได้ก็ทำบุกต้องอัดเท่าเตะอืมมาจำจังไงปิดไม่ดังบ่บ่มาจำจังท่าตามมาเถอะนั่งตัวเธอไหมนั่นไงเราจะมือไปใส่คลาเดือดเธอตามเกย์นั่งอุติหะวัดแถวเมียนรงเนี่ยแต่วัดนี้ร้อนเมียนเลยเธอปุ๊บก็อัดเมียนหม่องเมียนให้ก่อรูปเจนเลยพวกนั่งเมาไปอัดน้ำใส่สุดใส่ไอ้เมาเมาปกตุ่มเงินตะกบาลเยิ้งอุติหะแล้วด่ารงเนี่ยแต่ปุ๊บยิ้งแถวเข้าไอ้มวยเนี่ยแต่นั่งคานเลยจังไอ้เนี่ยแต่มาเธออันนั้นเลยกุมเลยยิ้งใส่เห็นยังหืมอัดเมียนซะยิ้งตัวประกาศอัดเมียนเธอไออัดเมียนสรุลซึ่งไอนั่นน่ะ to fan we should update yeah should update ตู่ซับเจอัปเดตคอมพิวเตอร์เจอัปเดตอาจมนูประเดประดามพวมอัปเดตซออัปเดตอะไรอยู่บกกลลูกสตาอัปเดตบันลูกคลายเจอะไรอยู่บกกลบ้านบ่ออดอัปเดตมันประโจโปรแกรมทำไมดำไปเวิร์กฟ้าเต้มันอาจสำหรับจะเปรียบอกโกลบาลเนี่ยปรุไอเตจะอะไรบอกโกลเต่าเล็ดติดแทะนั่งอาจติดแทะโยคอนั่งอาจติดแทะช่องช่างนั่งบ้านเอาแต่ติดแทะช่องช่างคลั่งจะคลั่งจอมบอกหอมไปนั่งกลมเบื้องอะไรบอกโกลอัดบ้านเนี่ยสักซาประวัติอะไรบอกโกลลางวิ่งกรุบอะไรบอกโกลต้องสดแต่เล็ดอะเขานั่งบานโรเต่าเขินบ่ยังอัดเลยหาเขานั่งรอเราไม่เคยโดยยังเวงเพลาเบิ้มเบิ้มมันเจงไปไกลเวงตัวเราเพลาเราไม่เคยนี่อุตเตหะท่าอ่ะแล้วด้วยสไลบอดตบบัวตบบงจิมวยนาเกจิมวยอาจารย์สินใจเพลาเขาดอลลาร์เจงไปเพลาเขามารอปปุ๊บบันเตอร์เห็นไหมอ๋อสมัยตบบัวน้องสมณะพุทธศาสนานั่งกระดอยโดยเนี่ยดาวตามเตวตอดเตวตอดใบซองเตอร์ตตามเตวตอดเมโรทัวนาเคยเห็นไหมกาเฟ่เลยโยเข้าติดตามเต็มตัวรถทอดเคยเต้จีกรูก็ได้เสียก็ได้ตาดักน้อมเข้ามันแอดเคยทัวบ้านเต้ตัวแต่เจงมาวิ่งมารอเปล่าเปล่าเต้าจมูกเปรียสามาสามปวดวิ่งเติบสำหรับคุณทัวไซอกิตตะอกิตตะตัวประพฤติทัวตั้งเมินตั้งแสนเนี่ยตัวขนมเปรย์นั่งปะได้บัดทัวแบบลัทธิเปรียมรถทัวร์มันเคยแต่ตีมพอดเราไปสดับทัวร์ยนต์เลียเจ้าลติกเลียเจ้าลติกนั่นไงตอนแต่เลียอ่ะเขาทั้งมารอเราเคยแล้วยังเกิดเหมือนยังติดเชียร์บาโรกไว้ตัวกำจัดโรคบันเวงเชียร์เจ้าไปยังเอากระสอบโรคดังตุกสู่โรเชียร์มาปีหน้าไว้ตัวแต่เช้งอ่ะคือตัวแต่แผลตัวแต่แผลบรรโรตเราเคยเวงเพลาตัวแต่เจงปีกลายเวงมารโรตเราเคยบางยังเอาอังเวงนั่งตกพองเอ้ยเธอไม่ได้เธออยู่ให้เขมียนอัปเดตตัวนารุยเต้เขมียนเขมียนเต้นั่นไงอุติฮอนนาเตียดอุรเวลกาสปะดักนอมสหรอบอร่อยนั่นปะเดบัตโทนนั่งอยู่ให้เวียดสมรัสไอเต้จงคร้อยมันสับสะจะโทบอจอลปุกกันแนอันจะครูทมใส่ทมเละจาวติดหมดดาตามเปรสมาสัมปุตไอ้ใส่ปิข้อใส่เนี่ยกูขบาขมาวจ้ะชิมูไอ้ยัยเพลย์จ้ะจะครูทมหลับใบกี่กรบกูขบาปอปอดังตะงอบตะกาเดน่าเนี่ยนายจำชิมูปิข้ออังนั้นปรับมาผ่องก็กรุบตั้งนกโก้ปุ๊บปุ๊บเนสแลบออยตะกอดกัวกบาลขมเอาหนังดังตะกอดน่ะปะไก่จังตีมพดมาเรียนสัจจะโทปีเปรียสมาสามปดเคยสัจจะโทบ่เจ้าติดเ
ព្រោះជំនឿផ្ដេសផ្ដាសទាំងអស់ហ่ะมันអាចឲ្យអ្នកឃើញសច្ចធម៌បានទេมันអាចឲ្យអ្នកឃើញសច្ចធម៌បានទេអញ្ចឹងបានអាត្មាវាត្រមឲ្យគេប្រមាថត្រមឲ្យគេជេរហ្នឹងនៅតែនិយាយអញ្ចឹងនៅតែនិយាយអញ្ចឹងមកលៀនយល់មួយក៏យល់ដែរចឹងបានយូរយូរឃើញញាតិញោមផ្ញើលិខិតមកមួយយូរយូរផ្ញើសារមកមួយប្រាប់តែយល់តែទេនៅមានមនុស្សនិយាយគ្នាស្ដាប់គ្នាបានតែមានចាំបាច់សម័យព្រះអីសម័យនេះនៅមានមនុស្សនិយាយគ្នាបានតែនឹងនៅយល់គ្នាតាហ្នឹងអញ្ចឹងបាននឹកឃើញដល់ពាក្យព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធថាធម្មវិន័យនេះសាសនាព្រហ្មចរិយធម៌នេះនឹងតាំងនៅអកាលជាអង្វែងដល់មនុស្សនិងទេវតាទាំងឡាយបានលើឃើញអ្នកយល់ស្មើឃើញថាអើមែនតាពាក្យព្រះអង្គត្រូវមែននៅជាប្រយោជន៍ដល់មនុស្សនិងទេវតាទាំងឡាយដែលបើកចិត្តស្ដាប់ពិចារណាហ្នឹងឆុងឆាំងអីហ្នឹងថ្មប្រឆាំងទាំងអស់វាគ្មានឆុងគ្មានឆាំងអីឆុងនៅតែក្នុងចិត្តចិត្តអត់ឆុងគ្មានឆុងហើយគ្មានសង្ស័យស្អីអូអត់ធ្វើអញ្ចឹងតិចអញ្ចេះអញ្ចោះអត់មានអាចិត្តហ្នឹងទៀតព្រោះវាច្បាស់ហើយreply to សុកកំសីកៅពលៈកៅខែឆ្នាំមិនដែលចេះឆុងទេហើយក៏មិនដែលបំបែកមនុស្សដែរការចេះយោគយល់និងអធ្យាស្រ័យគ្នាទេទើបផ្ដល់សុភមង្គលពិតប្រាកដណាហ្នឹងបានយល់ម៉ៅម៉ាយម៉ារីមនោទុចរិត3យ៉ាងនៅត្រង់មជ្ឈាតតិឃើញខុសចាក់កន្លងធោសូមលោកគ្រូជួយបញ្យល់ហ្នឹងហើយមជ្ឈាតតិហ្នឹងវាមានតែយល់មិនត្រូវវាខុសនឹងនិយាយមិនហួសវិញនឹងទៀតតែយល់វាមិនត្រូវខុសផ្ទុយវាយល់ខុសគឺយល់ត្រូវយល់ត្រូវគឺស្អីដែលវាមានហេតុផលពិតប្រាកដណាយល់ត្រូវឧទាហរណ៍ថាលើកឧទាហរណ៍ចេះមួយចេះនៅពេលដែលឧទាហរណ៍ចេះចានាឃើញពិតហើយយល់ច្បាស់ហើយក៏វិនិច្ឆ័យយកបានឧទាហរណ៍ថាក្នុងសង្គមមនុស្សមួយដែលអត់ស្គាល់អំពូលភ្លើងហើយអាត្មានឹងតាំងចិត្តធ្វើជាអ្នកកុហកឧទាហរណ៍អញ្ចឹងណាទៅកុហកបោកប្រាស់អ្នកដែលនៅក្នុងព្រៃដាច់ស្រយាលមិនដែលស្គាល់អំពូលភ្លើងហ្នឹងដើម្បីឲ្យគាត់គោរពអាត្មាថាជាព្រះអរហន្តថាជាមនុស្សអស្ចារ្យចេះជប់ភ្លើងឯដាក់អំពូលភ្លើងមួយនៅពីលើអញ្ចឹងគាត់មិនដែលស្គាល់ថាស្អីជាអំពូលភ្លើងហើយអាត្មាដាក់អាគុយនៅក្រោយអញ្ចឹងមកទៅសូត្រភ្លុំសូត្រភ្លុំសូត្រភ្លុំសូត្រភ្លុំទៅកំពុងពុបជប់ជិញភ្លើងហ្នឹងអញ្ចឹងហើយដៃក៏លបយកកាចាប់ហ្នឹងឬក៏កាច់កងតាក់ខាងក្រោយបាច់ស្រាប់តែអំពូលភ្លើងឆេះទុលហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាហ្នឹងក៏ជឿថាភ្លើងដែលភ្លឺហ្នឹងអាត្មាអ្នកជប់អាហ្នឹងយល់ត្រូវខុសហើយត្រូវយល់ខុសហើយត្រូវអញ្ចឹងខុសហើយឯម្នាក់ទៀតឃើញអញ្ចឹងដែរមិនតន់ជឿទេដើរមើលមើលអាហ្នឹងវាមកពីណាពីណីពីណាពីណីអញ្ចឹងទៅឃើញខ្សែវាជាប់មកខាងក្រោយថ្មឯងឃើញថ្មឯងកុចចុចកងតាក់ហើយក៏ឃើញច្បាស់ថាហេភ្លើងនេះវាមានជប់ស្អីចេញពីកងតាក់ចេញពីអាគុយនេះហ្នឹងអានឹងត្រូវហ៎ត្រូវពាក្យថាឃើញត្រូវហ្នឹងគឺឃើញពិតថាវាកើតពីអីអញ្ចឹងសុខសុភមង្គលស្អីស្អីទាំងអស់វាកើតពីអីហ្នឹងច្បាស់ដល់អាហ្នឹងហៅថាសម្មាទិដ្ឋិយល់ខុសពីហេតុពិតរបស់វាឈ្មោះថាមិច្ឆាទិដ្ឋិឥឡូវយើងថាដីហ្នឹងមានហុងស៊ុយខុសឲ្យត្រូវដីណាមានហុងស៊ុយអត់ហុងស៊ុយមនុស្សទៅអ្នកថា
Giang bán nẹ đây là ngôn phía chả nâu sọc tam chôn là bắt đại sĩ giang bên thamán nâng chê. Ấy thế phần khả nè giang mơ tới vừa khơi là ngôn chăng mẹn. Từng thamá, từng cửa xa thamá ai môn mò chăng. Phở bà tèh mà cả lại nâng hai chê chư bê cái tháng cả lại nâng ọt trâu tê đồng cả bà tèh mà nè. Cả bà tèh hình cả mà đóng ọt lưu tích nè. Vừa nâng thập lâu chom kì đào kì ấy giang tử. Thì ai nhớ à chấm nư anh chăng chô mà nông bênh nhà à tiền nạp chom plâu cho thiên tinh tiết khai bị chom plâu về cuộc thân ạ đó chân cái máu cái rùa chom đã plâu nông hồ xì miền bàn của nông mà nước máu khơi mà nước máu khơi cái lụa đại rùa bà thố ai khơi khơi hợp tiền chom lắm miền đâu khai khai về mọi đạo bộc tiền nông về chừng này à nông nấu chì chì bánh nhá nè nấu cực chăng á nấu chăng tiệt đó tại đây cái bài xã thamay đây xa Olympic xa đàm cô chết ven à lâu tôi rốt đây cho ngoài bán đọc mẹt buôn cho ngoài thamay rồi bán ấy rồi à đây cho nông cáo đó rồi bán đọc mẹt ấy mà cứ bán bạc phơ côn của tục mùi nâu bị ở trong tớ alo chong lơ na tha lơ mà nuốt tha đây viêm che chong đây đây chỉ áp chia cả ta thò mì à thấy nhé đây chỉ áp chia cả ta thò mì chứ áp chia cả ta thò mì viêm mình bằng cao phol câu viêm mình men chụp phol này cầm ai biết đây chụp ba na bộ bột bờ điên chụp ba vì na tây dương ở chụp ba tê ấy thưa mà đăng thật tự vật đòi chia ra không miền bắc đáp đường đăng tê cứ đáp ta sụt muôn đáp ta oi pua nâng anh cần với cha tự thệ cần để chờ nâng anh đặc trưng ngân hàng thương mại vậy cứ thay chọn ở cả na group ông đang riêng sâu cài prai mà được phong tư ngân hàng vậy có vừa một viên headphone ấy vừa group kia đấy mình được option chọn dừng ấy bớt xin cả na group ông buôn pon phèm vót đang ban tầm một pon vót các bạn vạch đỏ buôn pon phèm vót nhận nhôm tàu ở hiên kla han ở dân sơn nọ đông bay cọt phong tàu có đo là tên là nay lo lo cọt phong phần là buôn đo là có riêng sân dân luôn ấy riêng luôn ấy dạp họ ngay đạp thô vô chớn á nhận nhôm vô chớn chiêng lốt bởi cực phịa rồi họ ngay lốt tích á à, sâu sẽ đạp sâu sẽ đạp phải ở riêng tiết chứ lòm luôn anh chạy hay nó của thoại cái thoại anh cung mày nó và bố hết cái thoại anh cung mày là anh và nà này chụp riêng chụp ấy hay là nhận nhóm có chè cực tức có sâu chè và lây sâu chè có chè đạp cho nó đạp cho tôi vô lọ đôi vô lõi chẳng bàn dây rương tích chỗ đôi kì Phật Đăng Thamma chẳng nhận nhóm có riêng thô vô có mình Phật Đăng Thamma ấy đó lô tê nè ọt vô lăng khách đạch mục là bò Phật Đăng Thamma nhưng mà đàn bố nhận nhóm nè sống dương miên là nụ sao vô đi chù chọt ngọt khả nế Thamma tôi vô riêng nâu sẽ là chết vọt cái đầy đào nâng màn cho nam nâng và điền dù dù lần nhận nhôm dồn rồi nhận nhôm dồn có chụp thơ bài xây bài sang ai ở đâu có lên bàn lên bài ấy ở đâu thà trâu cái chọt và can tha từ vùng bát vào bầy này và đăng mình và đăng thầm mà đá đó là sầm đại sẵn chạy ná là bột bằng cả nắng bột bằng cả nắng oi miền buồn bạc và đăng nhẹ nhảy hay chọn lại bật là riêng thua nâng từ tiệt để xả ấy tha thưa từ phần riêng phẩm bát phẩm này ru với miên hẹn chê vì muôn máu crom nẹt thơ sả là nâng cọt nẹt cạch bài xây ấy lộ mùi lộ nâng ấy tăng sẽ đạp mà vô tới cọt chụp thơ tới việc đạch nẹt cạch bài xây vì men từ khai bát phẩm này ấy tế khai bát mục là bò lạnh bạn mục là bò tê để bắt đăng thamà nóng nè khmiên tôi sẽ lạnh bà bây này sẽ thả thamà thả khmiên sẽ lạnh bà bây này sẽ tê cứ được lạnh đạch mục là bò tê bởi màn bạc bò mục là bò khmiên bình nà là bò tê bởi vì bạc mục là bò cả đào chêu mà đôi bà bây này hỏi ngay để thả thơ năng thamà cứ thả khmiên sẽ lạnh bà bây này sẽ tê tí mũi chùm nừa chúng nơi chưa thật thời chẳng được ban sọc ban chẳng ràng rướng kích phải dõi to luôn tại đài mình chỉ lôi mình chia sạc ra tay kích à sọc to luôn nâng
cứ thả năng ban sốc và chết thật phơ năng từ ọt lôi mán cứ chết thật phơ từ phần thả bạch đôn sả lạnh thả ư à năng vấp và thua à năng và pay này không này sưng thật không yên mấy bạn pha thả không yên rồi cả lạnh khơi sả lạnh với mình khơi à lỡ ưu tiêu sả lạnh sấy thì cô sả lạnh đối chia à so sả à năng sẽ được uất on ra chết ba nè và sạt ai xem cô thay xa mấy ọt nông nia thay xa tôi rom tất cả bài và sạt năng tử và cạch và cần phình năng tử mà tha tức mà sơ sê tha bậc mai sơ mai của cứ tờ rom bạc cạch bạc cần chẳng phương cô ông ca thế tụm bây tờ lục chưa tha miên lật thị priem lật thị ấy chẳng mấy có phần là vô khả năng cô đã hay lục phơ ca đã cái vô khả năng cô đó mấy anh nam ơi vô cái đây sọc to luôn chẳng bà sân thì rom bạc cạch bạc cần chẳng phơ phơ sát ông ca thế chỉ mà nông miên commitment của hắc kỳ khẩn là prasasana đầm bay tiên cầm lăng mà nước thật phơ ấy môi thế bán cái song sang song của cả một lần hãy đừng dây tới chùm nưa nâng miên tăng rồi mai cô thật mà thật bậc mai rồi mai cô phơ chẳng á phương cô không cả tê nhưng mơ design plong sấy sấy xem anh ạ thòm đa cao này lâu đập phụ bên xia xa phụ bò ran tu ấy mò cao từ xa âm đại vi mọt và cùng nịch và prit ra mà lạ lại chẳng tục cu plong sấy chứ ai đọc về lược về lược mai về ú ạt mò thôm thôm nâng ạt prom sắc xa bảo vật tha kỳ thơ mạch tê kỳ miên bảo vật tha xa kỳ riêng trong trâu ta kỳ lược thơ mò nâng lược mạch là biếp mạch thơ mò nâng kỳ chạm mạch kỳ đắp mạch miền bò ra tê kỳ riêng tốt đăng kỳ tịch à ai nê ạt riêng nê bảo vật tha xa chân chân ạt riêng nê từ của họ khám hình thảo ô xa mạnh cô kỳ miên rứt kỳ miên ba rà mây thơ mò nâng kỳ miên lược đợi đây tê cái chong tầm bỏ tiền lãng phân cái miên vết tầm muốn khinh bằng áp khám ai cô ấy thấy nhé dân thay dân lớp có phần tay chùm nưa đẹp đá có phong phần áp đôn ta dân á còn mấy này ở cha cần sốt môn cạn cô nâng phơ mà nụ xa lập ổ phân à này và bọt ra xa hành dây mà thầm à riêng hãy biết xóm á tôi thật lược thầm mò nâng prao tầm rây phong xây phong tam có bôn phong tam xây phong ra cũng nói qua đồng bay của mình thầm mòn tao dân bay dân mấy anh nói với miền hạt phò bảo vệ chẳng kịp phơ chẳng kịp ra nè miền ca bô chia của prom bô chia ấy chỉ lệ cả nạn sát na chẳng mến có phần tái đồng bay prao mà nước phơ ấy mà giang thế mền nó là ngà lè rom pot cô chẳng tê ca vô tha chọn lọp ta lư chẳng lọp thật cái chong bỏ tiền thơ mò là anh muốn chẳng bây giờ cứ thật bậc cài chẳng mình mới là môn năng là bậc cài tiền làng thường của thầm mây mươi tiền mà nhưng mà cái design plong của mình mình thơm ra thế thơm mò đạp nồi krong vô tù riêng nồi lỡ bờ sân chia nè cu plong nâng hay nè nên nâng mình chỉ mà nước sắc xa khu hay cả cực là lõn phơm trâu thế cô đang trâu thế mình vô thmò vô từ chạ hồ đi xì mong nè đập mà đông nâng à về đi dạ rồi hơi ồ mà ông đã chết đòi hỏi mình xin nua tiết cho chứ rồi chật đầm bày bạc hãy ly mà xôm và kênh xin nua muối thật chung mình nói trong sạch bật thô và ông xin đánh bật thô hãy có bàn dôl bàn còn bà đài nhưng mà sạch bật ông bên trong này sạch bật hỏi vô trong bao đài xa mà tiền xa lúc nhưng mà nó đi hơi đài ok chân phần đăng sân cho chụp nha sắp đà cả đói
tam pe vi lê nâng mong đa đèl chi chung krai rol ka chlai robok chum kanatma kron tae chi ka chôm lêch đâm bay bạc cầm nít nè snap tiếng lái ơi prau pà nhà khuôn anh vì pro dân miền một thời mình nuôi nó cứ trăng đại miền thinking mind cứ chất sầm rập kết bị chà rana hay vì ngày mình chụp chung khi mùi cả na kro bò ăn nắng còn gì nhận nhôm thay sắp thô nâng bìm đăng thật thô nâng chỉ sợi phong rồi ngay nâng ôi ta lư thơm mà gật thức ta bây giờ mà xâm phút xâm đánh tha bây giờ mà xâm phút xâm đánh tha bây giờ xâm đánh tha còn dù là thô tầng ọ hay đó sắp đập thơm mà về nhê bì chỉ vượt thơm mà đa lưu của tiêu hoa này là tiêu hoa nô chắc á chừng cá có tha lúc đăng dây ấy dây ta rương kê thơ này thơ nô thô âm phôm dây ha còn dù là thô nó sẽ kê thôi nó cứ chỉ mía kia thôi ơi chụp vô là khóc nữa nghe ba mình men chỉ bật tiếp đầm bay ba bằng hai ơi chụp vô là khóc thế men thua thế men chỉ ca vô là thua thế ba nhà nhóm thôi trâu sập hơi mà sập thua thì thế đại bộ phốt tra tha tham mà tiền năng sập tiền năng chỉ nên tệ nữa tham mà tiền chỉ nên ở tiền đừng muốn cứ trâu ơi bật lư ơi ca kết ơi ca bị cha na đầm bay đọt luôn trên phi mà cha tết thế ai bịa phan đừng mê cha từ thẹn gì mê cha từ thẹn xuất về ẩn dốt về bịa phan đừng bơ phơi nít phơi nô trong chăng ấy chẳng tâu rất từ đường từ thẹn tầng ngò và này dân ở đây chẳng hay ban chia nấu sầu khăm ai dân mà là tô bạch nẹ prai từ dây tê mà nước cuộn cuộn dây còn miền nẹ chưa đài phù ấy ru cọt tha bịa thô ở đây miền bản lấy rồi còn dây thập bịa sama samput nảy tha hay miền bịa bản lấy tịch tụi tư hay miệng của vật rừng bệt thì tôi tớ cứ sắp đập phố cất sắp đập mình vô bản nhà vô một cực tệ mình ba chất ba bản nhà một cực thả khóc rưu trâu cất ớt ba cả năng ạ bật chạy sau chết chân chân lột tê hà mấy có ba nè chân mến lột rưu có lột tê hà mấy có ba nè tê đôi bụng mang có ba nè ở tập ban sắp bài chân ạ tớ chân á chân mà thầm dậy lên chân ta thân sau những mạch nè prai như vậy nước cuốn cuốn vậy có miền nè sao mạch từ chỗ nè prai na từng vậy cuốn cuốn nó có ban đấy ở tập tha prai sầm đài tha prai sầm đài tha vẫn đó vụ bắt cá kết đấy đó bắt cá kết à kho trâu lên kho là nè ngay chân chưa sầm nôm phố cần tha men tham này vậy nó ở một tam tham thế cần ở ban kết kết mở tư hay liên sốt và tham chân tư mà mình ai dạy ở bàn tay thô bộ bột tràn rương chè này dạy đang bàn tay cái này mà chè chứ cái này mà ở chè mà mình dạy này chân bộ bàn đập bàn chỉ tuần hai dân chỉ dùng vô tầng ở kia tam cả an được cả sạc xà và tỏ tiệt chân chúng ta phải nick chúng ta nói thoải mái xong mascara lìa nâng chúng ta ăn bồ lìa